Thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa president mwaka muhituku, gicigo gia kirima kiehanire ta kiamuka president William Ruto na gicunje kinene, na mieri eigana na thutha ucio agitabania icera ria kirima mweri wa kana mwaka uyu kugeria guikia kamuti ka uteti ndia-ini cia kirima oni uria ekwamukirwo. Wathani agocwo Ngai no mwega. Thutha wake kwa kwamukirwo na urugari uria amenyerete mbere yo, president ni ajirie kugeria kuhuria icigo ingi thirikari-ini yake, akianjia na gicigo kia Nyanza kuhitukira kiama kia ODM. Gatagati-ini ka mwaka muhituku, President Ruto ni agire na uiguano wa kurutithania wira na mutongoria wa kiama kia ODM hindi yo Raila Odinga, na thutha ucio tongoria nene kiama-ini kia ODM ta Hassan Joho na Wycliffe Oparanya makiamurwo ta maminista thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Mamurirwo hamwe na Opiyo Wandayi na John Mbadi uria wari chairman wa kiama kiu kia ODM. Ni ndeto yarehirie horeru wote ti kwa ihinda, ona gutuika ni kuri andu matetagia Odinga hindi yo ni kurutithania wira na Kenya Kwanza. Thutha wa gikuo kia Raila Odinga mweri muhituku, ni kwanjitie gukorwo na ngarari kiama-ini kia ODM gikagayukana maita meri, mwahumwe ukienda mathie na mbere na guikara thirikari-ini. Tumesema ya kwamba baba alituacha katika ile broad based government. Ikifika 2027 wafuasi wa chama wataamua vile tutatembea. Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe inchi mbele. Riri mwahungi urenda kiama kia ODM giterefe mwerekera wakio kiri nja ya thirikari. Gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Hichi chama kitajengwa na mazungumzo, lakini hichi chama hatutarudi tena nyuma kwenda kwa maandamano. Ngarari ici ciothe igithii na mbere, kuri marenda ajumbe a kiama kiu matue matua ma muthia. We need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Otherwise, kila mtu atakuwa na kipande chake cha ODM. Ikifika mwaka wa 2027 tutaangalia ni nani tutaongea na yeye au sisi tutaenda peke yetu. Ndeto netigite President Ruto atari na gicigo gia kirima uria gienda, na riu gicigo kia Nyanza kihanite ta kiramura na kuria kungi kiama kia ODM kinyitagwo mbaru. Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Uhoro uyu utumite ajie kuha icigo iria tongoria a mung'ethaniro maumite kiumia kihituku agitabania icera ria thikũ ithatu mwena wa Ikamba-ini. Na Machakos mnasemaje? Hebu nione wale wanasema ni tu. President ari na thi wa miaka iri kugeria kuihuria gikabu giake gia kura. Riri aratongoria bururi wa muingi utaiganeire ni uria akoretwo agitereba mibango imwe yake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.